ujung na dokdok i, na patandahon ampe tu simanjujungmu, tu parsambubuanmu, i ma sitaonon dokdok i. Sonari ro hami, angka ibotom, hulahula, angka paribanmu, sude ma tahe sian uduran ni hulahula. Laho mambuka ujung, asa buka ma sitaonon na dokdok i sian ho. Ya, didongani Tuhan i ma ho ito. Jala sonari ma. Iya, itu. Masker, masker, masker. Dibuka dulu. Sa ro angka silas ni roha. Sahat ma tu ho ito angka silas ni roha. Nang anggiat ma sada ma ibotongku dohot berengku tu dolok tu toruan. Tongtong hamu martangiang tu Tuhan i, mangido pangurupion sian Ibana. Taingot hatana i, ise na mangandalhon Ibana di ngoluna, na tau lehononna do gogo, na tau lehononna do bisuk. Jadi, ulahon ma ito, siulomu tu joloan on. Asa huboto Tuhan hami mangalehon jala las, las ma pamatangmu, las ma nang portibi ito, laho mangulahon siulahononmu tu joloan ni ari on. On ma aek sitiotio ito. Sai tio ma Sai tio ma parniapaanmu tu joloan on ito, tarlumobi ma parnidaanmu. Dao ma angka abat-abat sian parngoluonmu. Bah? Tio ma parnidaanmu, tio parnidaanmu tu joloan ni ari on. Didongani Tuhan i ma ho, dilehon ma gogo dohot hahipason. Horas. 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 Jadi, molo di suatu hamu, ai aja na tahe bona di Manggarai. Ari Rabu, parlaho ari Rabu ma roha ni poda. Burjo na ro ma di rohami toda, na pasihon hami tu ari Rabu toda. Jadi songon i ma amangboru, mambuka hami parjujung ni iboto nami, jala nunga hulean hami be sitiotio tu nasida huhut marhue pir. Badohot on, mauliate ma di Tuhanta, alai didongani do hita mangula ulaonta apala di bagasan tingki on. Boti hami raja ni